Ngenyi idi bantu bapiana mu ndimi ya benyi idi itabuluja ntema wabu mu malu avuabo kabayi mua kuela meji. Mamanya atudi tulonga mu ndimi ya benda adi alela mamanya makuabu ne miaku mipiamipia mu tshiluba. Pa nanku tudi mua kushindika ne, patudi tulonga miakulu ya bisamba bikuabu, lungenyi luetu ludi luvula. Kulonga ngenyi ne ndimi ya benyi ki mbikandikibua to. Ki ntshilumbu tshia kufuila bundu to padi ngenyi ne ndimi mine bifuana mua kuvudija diakalenga munkatshi muetu. Kumanya njila utudi tuendela. Patudi tutentulula mu tshiluba mamanya adi mabutama mu miakulu ya bisamba bikuabu, tshipatshila tshietu nki ntshia kuluisha anyi kubenga miakulu eyi to. Miakulu minene ya bisamba bikuabu, Mfualansa, tshiena-Italie, Tshidotshi, Tshingeleshi, idi itunzuluila njila mu dimanya dia malu adi enzeka ku ntengu inayi ya kadibulunga ka buloba. Miakulu eyi idi ilepesha kabidi luetu lungenyi mu dituisha dia miaku ne mu dilamakaja dia meji mu tshiluba. Tudi tuela kalumbandi kudi balongeshi ne bafundi ba tshiluba pamue ne bisangilu bionso bidi bitata bua kutungunuja dinyakila dia miji yetu mayi. Tudi tubakosela bonso mutshi bua didifila diabu mu mudimu eu. Bantu bonso nki mbalonga miakulu minene ya mamanya to. Ke bualu kayi tudi ne bua kukudimuna mu tshiluba mamanya onso a nsongo adi mu bibutshilu bia mikanda, bua padi muntu ne dijinga dia kushikununa bualu kampanda ta kansanga, kumona mua kupeta diandamuna mu tshiluba nansha yeye kayi umvua miakulu ya benyi. Mu tshialu tshia Tshiluba Learning Channel, katuena tuitabakana biambamba to. Tudi tutuisha mamanya, tuambulula mu Tshiluba anu adi mafuana mua kuikala a bushuwa. Katuena tulonga anyi tulongesha Tshiluba to. Tudi tulonga ne tulongesha malu mu Tshiluba. Katuena tukankila mamanya a benda to, tudi tukenketa mamanya adi atoloka mu bukua-matunga, tusungulujamu adi mua kuambuluisha bantu bua kuakudimuna mu tshiluba tshipepeleja tshidi muntu yonso mua kumvua. Bamanyi bavule ba tshikondo tshietu badi badidinga padibu bela meji ne, tshiluba ki ntshikumbanyine bujitu bua mamanya a buena lelu to, nangananga mu mianda ya siyanse ne nteknoloji. Bilondeshila ku bilejelu bitudi tuenda tukungija ku kakesa kakesa, tudi mua kujadika malu abidi. Kakuena kabidi mpata to. Tudi mua kuamba mianda yonso itudi basua mu tshiena Kasai kakuyi muaku nansha umuepele ya ndimi ya benyi. Mu miakulu minene yonso itudi bamanye, kamuenamu muakulu mutamba bukenka, bunene anyi bunema bu tshiluba to. Batshidi ne mpata badi mua kulabula muenya wa tshiluba tshituila miaku mu midimu ya tshialu tshietu. Nudi mua kuela bibingu. Anu kamana ka mpata, tuetu batuadija lelu kubueja mu tshiluba katupa kamuepele ka mamanya adi aledibua mu bukua-matunga, bidimu dikumi kabiakutuka ditunga dia Kongo wa mungalata didi dikudimuka mpala. Netukema tuetu nkayetu muandamuka malu ne muajika ndengama. Bishima bienzeka ku metu nebikemesha buloba bujima. Bionso bidi bitusamina muoyo netubipete. Kakuakuikala kabidi mudimu watutonda bua kukumbaja. Tshintu tshionso tshitualenga tshianza netutshilengeje bilondeshila ku disua dietu. Netujibikila mikidi ne mpongu nansha yoyi mipongoloka munyi. Netukuata nzembu mu makubakuba ne mu lusenga. Netuibaka bimenga muinshi mua njimbu ne mu tshipepele tshia mu Tanganyika. Tuetu bikala ne ditabuja mu bipelu biakatushila bankambua, tudi mua kubisha mikuna, kuyisemeja pabuipi anyi kuyisakila kule. Mukalenga Mutombo uta mukana udi utudiula pa bualu ebu ne miaku eyi. Muntu yonso udi ne tshia kumvua ne kushikuluja tshidiye ne bua kuenza. Bidi bikengela kumuakuisha mu muakulu udiye mutamba kukokesha bua yeye kumona mua kukuata mibelu idibu bajinga kumupesha. Kadi padi betu bamanyi batshitungunuka ne difuka dia ngenyi mu Mfualansa, tshiakuata bantu ku mbelu yabu ntshinyi? Muaya bantu kumpala mmunyi? Mualubuluka ditunga mbishi? Tshidi tshikengedibua kuenza nkufuka mamanya mu Tshiluba, muakulu udi bantu bonso bumvua, muakulu wa bantu kuenza nawu mudimu mu nsombelu wabu, bua bobu kumona mua kulubuluka muntu ne muntu pa kenda kabu. Mukalenga tshia malenga ntumba ntunga mulongo wa bajukudi bapiluka mu bujukudi bua ngenyi idi mivungila mu miaku ne mu miakulu. Udi yeya pende utusulakajila mudi dijingulula dimpe dia miaku pamue ne miakulu mua kutantshisha mamanya ne kuvudija diakalenga mu bantu. Mufuki wa meji ngudi mubalabala mikanda mu ndimi ya bukua-bantu, mulongemu ngenyi mishilangane idi mua kuvudija diakalenga pa diakalenga. Mu matunga kana onso, bafuki ba meji wabu mudimu nkusulakaja mamanya mu ndimi idi bena ditunga bumvua bilondeshile ku nsombelu wabu bua kubatokeshela mfuminu, ndeji ne ndelanganyi ya mianda minene idi ipitakana panu. Mu matunga a bafika, bena lusala badi bu bantu bapangila mukuna pankatshi bualu mbajama mu tshibidilu tshia difuka dia meji mu ndimi ya bena Mputu. Lufundufundu mu ndimi ya benyi kalutu lukuatakaja tshintu pa muaba. Nukadi babala bungi bua mamanya anudi nulelalela, bungi bua diashala kukuatakana ku metu, ne bungi bua dianyema kukuama ku ba bende. Nansha tuetu bafunda mikanda madimadi mujima, nansha tuetu batuka tshisululu, katuena babumana to. Tshisululu tshietu katshiena mushinga ku mesu a badi kabayi bateleja miakulu itudi tulaka. Kabidi, mukela munene wa ku mudimu wetu udi uya kumata ku minga miaba, kavuambu ne kabutu ayi ku metu kabiyi bikosoloka. Mudimu wa kulengeja tshiluba kawena wa kulekelela anu bamanyi badi balonga tulasa tua miakulu to. Bua tshiluba kubotakana ne kutuila miaku bu ndimi minene yonso ya mamanya, Tshingeleshi, Tshidotshi, Tshilushiya, Mfualansa, Tshimandala, Tshimputulukeshi, Tshieyeshipanya, Tshinyi-ongu, muntu yonso udi mua kufuka ngenyi-miaku anyi miaku-ngenyi mipiamipia mu katupa kende ka mamanya kadiye mutamba kukokesha. Mukalenga Mabika Kalanda kavua mulonga kalasa ka miakulu to. Kadi pavua makenga matula mapuwa mu Kasayi, Yeye wakajuka panshi bua kuela lusanzu lukole mu mukanda wa Tabalayi bana betu. Too ne lelu, mukanda eu utshidi tshilejilu tshinene tshia kuanyina mu mamanya a tshiluba. Mukalenga Ntita Mukendi kavua mulonga kalasa ka makumi mu Tshiluba to, kadi dijinga dienda dia kulongesha makumi ne fizika mu Tshiluba ke diakamupesha makanda a kufuka ngenyi mikulu yonso idi mu Grammaire objective du Tshiluba scientifique. Mukanda eu udi mua kuambuluisha balongi bua kutungunuja midimu eyi. Mukalenga mukaji Tshiala Muana kavua muindila dipoloma dia PhD to bua kuleja kabukulu kende. Wakapanda njila yeya nkayenda kakuyi muludiki nansha mumuambuluishi bua kuandamuna ne kulengeja maja a Kasayi. Lelu wa ndaya, dikasa dienda ke didi bansonga bonso balonda bua kutampakaja misambu ya tshiluba pa buloba bujima. Tudi tusakidila mamuetu mumanyi Clementine Madi ya Faika Nzuji ne tshilembi tshitua mulongeshi Jean Kabutango Senzara wa mudimu ne mibelu yabu. Kulela nkuvudija mesu. Mulongeshi wa baminganga Zacharie Ngoyi Bukonda, kolesha mutshima. Tuetu bapangila nkuba netukuata nansha muanende. Tshikondu tshiakumbanyi, diba diakanyi bua kupulumuja kuetu mamanya onsu a bukua matunga.